Head sõbrad, enne valimisi süveneb poliitikute huvi kõnetada võimalikult suurt osa ühiskonnast. Seal hulgas ka neid gruppe, kes muidu ühiskonnas silma ei paista. Üheks selliseks grupiks on Eestis kirikud ja muud usukogukonnad. Järgnev mõtisklus on inspireeritud paapsliku Gregoriana ülikooli fundamentaalteoloogia ja religioonide õppejõu Felix Körneri artiklist Die Weiche Wirkkraft der Religionen, religioonide pehme võim, ajakirjast Herder Korrespondents, maikuu numbrist. See mõtisklus vaatleb kõige üldisemaid positsioone kiriku ja riigi vahelistes suhetes. On tõsi, et poliitika ja religioon on mõlemad tugevad ühiskonna kujundajad. Poliitika on ühiskonna kujundamise avaliku võimu kaudu nagu peamine esindaja. Religioon kujundab ühiskonda läbi uskumuste ja kultuuri. See on meile nii-öelda ema piimaga kaasa antud. Ja kui ühiskond on ilmalikustunud ja uskmatu, nagu see on paljudes postkommunistlikes riikides, seal hulgas ka Eestis, siis on ka see uskmatus ema piimaga kaasa antud mõjutegur. On selge, et kui sa usud millessegi või kellessegi, elad vastavalt sellele, siis sa tahaksid ka ühiskonda sellisena näha ja oma väärtuste järgi kujundada. Ja siit tulenebki religiooni avalikust kujundav mõjujõud. Religioon on mingis mõttes alati poliitiline, alati ühiskonda kujundav. See on asjaolu, mida ei tohiks keegi pahaks panna, aga selle üle ka ei tohiks üllatuda. Tõsi on aga ka see, et religiooni ja poliitika vahel on alati mingi nagu miiniväli. Sellele miiniväljale satutakse ikka mõlemalt poolelt, nii kiriku poolelt kui riigi poolelt. Harvardi politoloog Joseph New ütleb, et religioon saab olla alati vaid soft power, pehme jõud. Jõud, mille taga ei ole majanduslike hoobasega relvi. Seal, kus religioosne kogukond hakkab kasutama füüsilisi mõjutamisvahendeid ja haarab relvad, on riiklik võimumonopol rikutud, avatud. Seejuures reedab religioon tavaliselt oma enda lähtepositsioonid. Näiteks kristlus ja islam on ju oma olemuselt usukogukonnad. Appelleerides usule, appelleeritakse sisemistele väärtustele ja hoiakutele. Jeesus ütleb Pilaatusele Johannes evangeelium 18. peatükis, minu kuningriik ei ole sellest maailmast. Kui minu kuningriik oleks sellest maailmast, külmusulased oleksid võidelnud, et mind ei oleks antud juutide kätte, aga minu kuningriik ei ole siit. Jumala riigi eesmärgid ei ole saavutatavad välise surve ja võimuga. Profet Sakaria ütleb 4. peatükis 6. salmis, see ei sünni väe ega võimu läbi, vaid minu vaimu läbi ütleb väge tissand. Religioon saab ühiskonda selle poliitikaid tegelikult vaid pehmelt ehk vaimu läbi mõjutada. Ometi täheldame siin läbi ajaloga jämedaid piiririkkumisi. Poliitilistel religioonidel on alati kibe kõrvalmaitse. Olgu selleks tule mõõgaga teostatud ristiretked või riigikiriku surve teisiti mõtlejate uskude, suhtes nende tagakiusamine ja muidugi tagajärjed on tagantjärgi vaadates piinlikud.
Religioon on tegelikult väga oluline ühiskonna inspiratsiooni allikas. Möödunud sajandi 60. aastatel püüdsid teoloogid luua niinimetatud poliitilist teoloogiat. Katoliiklikult poolelt tõi Johann Metz sisse uue poliitilise teoloogia mõiste ja hiljem sai see tuntud just eriti Ladina-Ameerikas vabastusteoloogiana. Aga paavst Johannes Paulus II mõistis selle hukka ja nägi selles marksismi levikohtu. Evangeelselt poolelt esindas seda suunda Dorothee Sölle. Peab ütlema, et religiooni ja poliitika suhe on olnud alati pingeline. Aga kuidas seda pinget alandada? Vajalik on mõlema poole tunnustamine, kuid see eeldas ka mõlema poole enese piiramist, keelelist ja õiguslikku selgust kiriku ja riigi vahelistes suhetes. Organiseeritud religiooni esindajad peaksid tunnustama, et nende võim on vaid pehme. See on inimeste elu ja ühiskonna kujundamine evangeeliumist lähtuvas vaimus. Usklike osaks on anda nii-öelda hingetule ühiskonnale hing. Mingis mõttes on see ühiskonna animeerimine. Niisiis, religioon on eelkõige õiglasema ja vaimsema maailma inspiratsiooni allikas. See motiveerib ja annab maailma kujundamiseks uusi orientiire. Ajalooliselt teadeks näiteteks on olnud 19. sajandi orjapidamise vastu võitlemise eestvedajad, kes enamasti olid väikste usukogukondade esindajad, näiteks veekerid ja mõned teised liikumised. Või ka näiteks metodistliku ärkamisliikumise üks sotsiaalne väljund oli tšartistide liikumine Inglismaal, millest kujundas kaasaegne ametühingu liikumine. Ometi seal, kus religioossed kogukonnad hakkavad oma ideaali võimum või terrori kaudu läbi suruma, asendub inspiratsioon inkvisitsiooniga. Me näeme seda kõige selgemini hetkel Iraanis. Enesi piiranguid ei vaja aga ainult religioon, vaid ka riik. Sotsialistikud režiimid püüdsid religiooni tõrjuda eraelusfääri. Räägitakse küll ja räägiti südametunnistuse vabadusest, kuid mitte usuvabadusest, vabadusest oma usku avalikult praktiseerida. Sama toimub praegu Prantsusmaal, kus laitsistid, nii-öelda ilmaliku riigi eestkõnelejad, püüavad religiooni suruda eraelusfääri. Loosungiks on avalik ruum olgu neutraalne. Niisiis pearätid ja jõulusõim ei kuulu avalikusesse. Tulemuseks on see, et üha enam religioosseid inimesi ei usalda enam oma riiki. Ja tagajärjeks on poliitiline islam või kristlik fundamentalism. Ja muidugi seda mitte ainult Prantsusmaal, vaid paljudes maades. Riiklik vägivald religiooni suunal kutsub esile salafismi või kristliku messianismi poliitilisi vorme. Riikliku ideoloogia kehtestamine kutsub esile reaktsioone ka teistes valdkondades, näiteks teaduses. Omal ajal, kui mina õppisin, geneetika täielik eitamine ja kunstis ka minu noorusest tuntud sotsialistliku realismi nõue. Kui riik ei taha muutuda totalitaarseks, peab ta enda kõrval taluma ka pehmet võimu, mis kujundab ühiskonda läbi sisemiste väärtuste ja veendumuste. Veelgi enam, vaba ühiskond vajab väga erinevaid jõude, mis ikka jälle meenutaksid, et riigi võim ei saa olla absoluutne. See on alati suhteline. Seega on religioonil oma kõrgpoliitiline ülesanne
kuid ta ei ole riigi konkurent, vaid südametunnistuse ja inspiratsiooni allikas. See, mis meid edasi aitab, on eelkõige teoloogiline kompetentsus, pühade tekstide ja ajaloo tundmine ning kindel teadmine, et loojale meelepärased muutused meie endi sees ja ühiskonnas ei sünni väe ega võimu läbi, vaid minu vaimu läbi, ütleb Issand. Armsad sõbrad, kohtumisene järgmine kord räägime Euroopa hingest.